nene kwa birugo kwegokia ase okubwatia emirobiro yonsi ekirorire ritko rya Jumatatu tariki emerongo cy'umutinyo mutangani umwaka w'ibibere na mirongo ibiri nene namanga agenderete gukorekana iminsi ya Kenya alinekero turo cy'ubuno murayo rya bw'ekyama kya ODM Raila Amolo Odinga ni agenderete komochia omo Justice Martha Koome ase okumirana no murayi wense kwariga nimeye manye Jumatatu iri ngumanye una naragia ya kubwatira nabasaki baitu twabere togosangereria na gukwariganiria asenchera ere yubwikiranu koreniri tangan kegima gaturanyore gatiari to kwariganiria asenchera ere yubwinge soro kwa na heshima ulipewa hiyo cheo yako sio cheo ya kuvuruga uliambiwa ufanyie watu maendeleo hatujaona kitu chenye umefanya Como gavanarati tocha mubuna barai bamenyete chinka wawo toche kaga tugayane kurwa sorogongo rwa gusi kurangirio hajawahi chelewa nje napendangi kwa Bini usipanga na bokoja somonsi ya website yetu wetala www.ndizitv.net nyabuna awatka kurwa sechinsinyo asenchera ere yubikirano ere triane Evelyn Osero atukubwatirana nere Joshua Uta asensemo yebimanyiriro nawe go Petronira Mukeira nero koine kyabuna cha nyabisabo yotoka sebunge ya Nyaribari cha Kibaba Wesokia go Silvana Sosoro akorwa amaskani asomo gavana we county ya Kisii Paul na nechibura buru ekyaba chikoene kiwa asesemo ya Nyakembene ya ikiranite asomoroberio obwoko bwato kwa wechbasari go chiasi ose chisegi na monoko musika omugavana arati omurikeito Mildred Momanyi proud to be a queen ya Simba Arati mheshimiwa wetu na mimi kama gavana atusomesee watoto mbona una Health Organization babere bawesokia na kugikeria okuburukana ubu kwabere gokoene kiwagati chinsoni chimuma keregento gyasarikire abagaka bamwanyagetingerite kanso rero ko bateba uikaba barakwanira ebitage bigenderete ga mangana arikire gusi bantu bale serikali abagusi ko toro okomurororo abagusi bange abantu bali baito barurugurari bachega ogosongeke bali njera egere abantu babamo tocha mubuna barai kurwa bamenyete Nairobi tugayane tuligereri mutu nariyo ko bamusacha muya no kuringa nkundi kurugesiye incho tanyara kuri na mote nabo kubanyira chinto beransi hata hao saliwa sisi tunasema hivi wakuje na mbuzi 6 mwingine 6 na mwingine waleta huko Manga Heritage Center wase wakae huko wachinje hiyo mbuzi na hiyo mbuzi iunganishe nerendemo Stephen Chikoraga chinsa isato dogos kabosioni go oba omonyobu korwase ekyombe kya Oshwal community akorwase ense yabwindi kubwatrana nesere se abarundia bechipigipigi kwana kyabuna nko babale maiso no mweso gochia ase abantu emerongo 53 balia babutoire amagoro kurwa ase orogongo rwa Gusii ase bono baegwa amagoro ayamanyekanete buna artificial bono babutoire wetera emibasokano yebara na bande gwetera amarwaire gati yabo diabetes eliyo kwegendereria nkoena na tole amagoro esi bali batabwati amagoro aya abasani baitokoro India lakini naende erongo pima tole kikwanyo rokoro gotumie bya andoje turamanya gutara na boko koro kimwe kyo gutara ugotumie pigiko bwatia amachiko apara iliyogwetanga korwa seme basokane yo yaberege ko abange emechando yo kubuturwa na kulinda chindagera bakulia lakini abamra baitu bechipigipigi bonsi penko basaba murigereri amachika para nalitora kei abantu kubuturwa amaguru
noigo ntaite gusabanga enjire yetu yokuragira abanyagitari lazima batenga kenjire yetu yokuragira ngakire ikera nere nene nero ikogera abantu babutorwa okugo ababwatani abo nigo bamusaba omugavana gocha kubwaterana lyogokora emechando bali ababutoire bagwetera gati yabo okonengetwa. Your Excellency, thank you so much for supporting this noble cause, and with your support and with your blessings we will continue to help all these less fortunate people. And we need one thing, please Excellency, let's all of us, we try to teach them how to control their diabetes and these accidents so we can get a healthy community for our future of our country, our county and everybody. We need to teach everybody to control their diabetes and all this sickness to get the healthy and wealthy country and county, please. Ase chinga kecho bali bakonyeka kurwa ase omuroberi yo nigo bagokera obokonyi ubu. Lakini bona lero gento giatomakine ntutene namuna abantu bale buya. No kogoroka igati bisore gitu abekeirwe na intutene ne matene na totale abantu bamanyanga na intumwanya abantu tole. Kaba no to gwakera ngambi ya mono. Ojikale. No soro konyagoko oyondo konyagoko nyuga osoro. Saistani amusinde katika jina la Yesu. Nacha kupimwa nanyora abalemavu baminto bapime tukale bairwa magoro nentebuna nacha kupimuga no kugoro ntagete Kulipotelea Egetaseni Kandizi TV Elietaliane Mildred Momanyi. Miamono muriketo Mildred Momanya se oroboti orurikiranu ya matemo kurwase kenyerokia ensoko eyo gotoka aimeye county ya Nyamira nigo bare ase umuroberi obwo murigia omwana bo omunyaruka abwe myaka 5 nebere ase nigo bagotabuna omwana oyo asereta Virginia Mima nigarwete asenga yabo kitariki 15 cyo mutienyi oyo mutangani omwaka oyo akorende korwa chinga kecho tibanya ko morora nabono nigo batere na babere bakubeka kiroboti asigata seni kyabanyanyimbo ase chinguru cyogotema kumurigia kitaranyora amatunda nigo baruro kuboria go cyasonde bwensi oberega korora umwana yo abega wakesimi gose kubeka oroboti ase gitaseni kyabanyimbo eryo babe bakogoka nako asoko munyora umwana obo ama inaweza ripoti kitu yoyote ya polisi tunaweza mpata kutoka hapo. Naomba mwenye amemuona. Huyu mjukuu wangu hajawahi chelewa nje. Napendangi kuenda sana, anakaa within hapa kwa familia na kwa marafiki. Lakini hiyo siku vile alikaa hata sisi tulisangaa mtoto ako wapi. Sasa wakati tulitafuta mtoto ikashindikana, tukaenda mpaka huko kwa polisi. Tukaandika OP Nyamusi police station ndio tulienda. Ni mtoto mpole na anapenda kucheka. Anaelewa Kiswahili, anaongea Kiswahili, anaongea na Kikisii. Ninawaomba yeyote atakayeona huyu mtoto tafadhali atujulishe. Tumejaribu sana, hata siku hiyo yenye alipotea tulitafuta sana tu kulala kwa sababu hatungejisikia kama tuko sawa. Na hii kiza hajawahi kutokea kwa hii sehemu hii ni area yetu. Iyo gwanchira omuchyokeroka kova municipality nigo bono abamenyi korwase ward ya Rigoma nigo kirachko konya mono asokoreta amagendero ase omuchi okeroka nabono nigo ikraniwa anene asensemeyo yerigoma eriyogo kiniwa na kwenyorera chinga kichogo kina asensemo yobonchurire Nyamira Polkapokara noroboti rwase enchira yobime bago kwa na monegeta senekiga yega bwerigoma gochikonyara kabogo gokinigwa aseba ereira magendero ayubara chikonyara no mamenye bwiri goma ano seito igoma ria itu ria kinire irami ya minyokira ita bono igoma ria kinire ntwaetwe municipality nigo ntagete bia bara ibaito go jakero mo MC ito gisesa
abwatirana no mpio ito na barai bande kurugoro bakanse mpaka mogabano ito asenge njo gwanja otuai municipality aserigo mantogo gete sana ntuigwete buya tonyole amagenda bintu biri bitakire gokorwa ase municipality egabana ebeke chibese egera asa yakine igona akire buya na mwanyire nga magendera mange naja ntonyole jiobisi ntonyole omuchuyiga okiniriwe asamatuka magega abamenya bega nigo bagendere ko bagwetere emechande menge anene okuboro gwechinyomba chia kebara echiro eyo yagache twasamatuka magega asebo igo baganire amagenderande kwenekigwa eligokinia omuchuyiga. What we want our close leaders to do, very close to this new municipality, leaders from top to the ground, especially we want to improve the standard of education. Our children is instead of traveling to bursary informs, medical, whatever, asa mariete ngoro kusikita nyancha mondora igo magaiga ni gonde mama county na liriete liane nkoliera abana ekero bagocha omucheso ligo maegetie kenge bwanete getware kebare nene elinde noni nchena bondika nabeka 10 mona balena batomera goche county egere mwaka na abana baito nona bagochiesa banyora no na machese bakunya namba 2 mobwate moigore kebare ekio egera abana batumia ntochi konya gochandika abana kiare bagochagarie se bakongo none itunda ngaitoko enda guchi yambura bono igona kie kinare koirorera ngo musikenya libo gakie gento gaitu taite ligo mai gitangani kebarerera abapi tomaye komanya bintu binde no mwatorendere municipality geiga municipality nero kere gento wetere na omonto tabwati asoko enda guchi kebara igo bado nande no sumbugete lakini kebarero nero twairorire mara 100 nonye nabo egati abo nigo baburire barai gukonyara ko bagotumeka libageri gakubakonya basae ero kwegendereria asa masomo nabo igo na sete talanta unenjereye moyo gokinania asobomo abarai abon mwa twachorende twaire municipality gaiga na ino bono rwanereka olieke gukina mambia municipality etwanyorire abana baito naitu banyoreke ndoro bagotamera abarumba yone gusumba gochari Nairobi kuligeki barua mabuna bone ground inkera abana baito bagocha bara chesera sports. This ground needs to be developed. Karosi buya kabisa kebe ku street lights kebe kwe chikone jonsi no muro yokuo memole kabo tuko Korwase county ya Nyamira Nchempolikap Okara Bienvenido Muriketo Paul Kapokara se oroboti ororo ikranu korwase county ya Nyamira to korigereria ya bereka okorekana isko yorogongo rwagusi nigo murai bekyama kya ODM Raila Amolo Odinga abeirega kumuchiang munachebina Martha Koome alene ase ogokora ege ikaranu murai wense Dr. William Samoei Ruto ritkoria ase nyumba yobura ya State House ime yomucho Nairobi ikare kyone uyakorekana ritkoria rero ase kyabage wikranwa nabarai au erigo kwanira amanga na arengete obokoreri ase bigambiro ase engana yobokurumi ase bigambiro yabage kwewari bagaritangani egati obokurumi ase chi sector chinde okona chinga kiecho Raila nigatere buna ege ikare kyo nigo getarenge ekeronke gostari getamkerekia ekyo omonachiebi no monene Martha Koome abakagokora na nigo keracho koreta ego sererie nene ase obokoreri bw'ibigambiro has gone for a meeting with the President in the State House. This, in our view, is an irresponsible move. If there is supposed to be a dialogue, this dialogue should be held in a neutral place. State House is the head of the executive, is the seat of the executive. That's where the President will decide. If there's going to be a dialogue over issues of government, in a neutral ground. But this means that the judiciary itself is being... The judiciary is being held hostage by the executive. And we've seen this before. So it happened under the rule of Mr. Moi. This is an unfortunate
that some members of the judiciary are not going to be compromised. We want the judges to remain firm and do their work in accordance with the law and the constitution of our country. This is a statement. Na yoko nganywa kwa barokia korwase eskuru ya isongo na biberera litinde gokwana nigo umurike munene ase wizara abeire egagoteba buna nikiorokererio kireke urokoboria gucyase abaibori agotaba gosereria gose kana na machibwa mabe keraberega kweneki wachinga kicyamwa nigaberega kweneki buna ewizara isebine bigetemiro biremekiranu yoko bonse babere bagotingeriwa oborendi anene chiskuru chinga kechiga abaroki wabandi bagenderete koira nase chiskuru the boards, the community, so that we all agree on how we so it is not really acceptable that we have to invade our schools, because as much as the big and the most critical person in learning process is a teacher, unless we support the environment for that teacher to deliver, it will be very difficult. Ni wizara yobochanu imense ya Kenya nigo ebegetemero biremekiranu yokurwanya oburwaire bwesese bere batana nigo ebikore gosenigo mubaro bw'abantu abo babwate oburwaire tuberculosis ogenderete koenekiwa imense ya Kenya ekero mubaro munene obete go koenekiwa omwaka bw'ekiri 2022 awase abantabo barenke chiribu emerongo kyanda chimisano na isato meronkene noyomo nonyana banigo batere buna ekerengo kemerongo 32 igoro yemya anigo batigaire bataranyorekana gose batali gosuburo butali kworoka ase mibere yabo akorende nigo babekire bitambukiro ebitinde kero bagenderete kurukuboria ucyasaba nanchi akoba maisona bwe stride in pediatric TB care, representing a pioneering effort to address the unique healthcare needs of this infectious disease. Diagnosing TB in children is made easier, contributing to increased early and more accurate detection. People are dying today because of misdiagnosis. With these figures that we are seeing, there's a lot of work to be done. Today, we gather here to launch the in our fight against TB plan, and this plan is a testament to the and our valued stakeholders towards putting an end. Se manye jumatate nseme agono toweika omwerio korende na mange togendrete saba yaganirie gose yaganirie kwenekerwa obwene bwabo kubwa mbabwaye nabono nigo bakuburia serikali goswagati na ko baenekeria obwene asogokora ubutukinsa isato abuna twariganire no muri kitwa rwase county yo ya Nyamira Paul Cap atware emanye chigosori asenga umurike itkorwa senseme yo ye chigoso chigo tangekana korende nyasaye karatwanchire nabo turomeranere chikoraga chinsa isato iwono mancho muri gendera ko bwati emeroberi yonse ya Ndizi TV nabwo obwansu bwo mugusi asesemo ya Facebook tonyarwe obwamo iretariane Evelyn Osero olia twabwatirana